Lui, nul autre, descendit d'une étoile, qui ne lui avait fait aucun mal. Il dit « Ma légende ne vivra pas longtemps, ni mon image dans l'esprit des gens. Que la vérité m'éprouve. » Je lui dis « Apparais, tu te briseras. Ne te brise pas. » Il me confia sa tristesse prophétique. Où irai-je? Je lui dis « Vers une étoile invisible ou une caverne. » Il dit « Une réalité m'assiège que je lis mal. » Je lui dis « Rédige tes souvenirs d'une étoile qui s'est éloignée, d'un lendemain qui tarde et interroge ton imagination. Savait-elle que ta route serait longue? » Il dit « Mais je ne maîtrise pas l'écriture, l'ami. » Je demandai « Tu nous avais donc menti ?» Il répondit « Au rêve de guider les rêveurs, telle l'inspiration. » Puis il soupira « Prends-moi par la main, ô l'impossible. » Et il disparut comme dans les légendes. Il n'a pas vaincu pour mourir, n'a pas été vaincu pour vivre. Prends-nous donc par la main, ô l'impossible. Orangé, le soleil entre dans la mer et l'orange est une lanterne d'eau sur des arbres froids. Orangé, le soleil enfante le divin fils du couchant et l'orange, sa servante, contemple son mystère. Orangé, le soleil déverse son eau dans la bouche de la mer et l'orange a peur d'une bouche affamée. Orangé, le soleil pénètre le cycle de l'éternité et l'orange est loué par son assassin. Voici un fruit semblable à un grain de soleil, on l'épluche avec les mains ou les dents, sa saveur est rauque, son parfum bavard, et il s'enivre de son propre jus. Sa couleur n'a pas d'équivalent, sa couleur est l'attribut du soleil s'il dort, sa couleur est sa saveur, acide, sucrée, riche en vigueur de lumière et de vitamine C. Rien d'embarrassant pour la poésie si elle balbutie et se rend compte d'un magnifique défaut dans la ressemblance. Il y a une noce à 2 maisons de la nôtre, ne fermez pas les portes. Ne nous interdisez pas ce besoin incongru de joie. Le printemps ne se sent pas obligé de pleurer chaque fois qu'une rose se fane. Et quand malade, le rossignol devient muet, il cède aux canaris sa part de chant, et quand une étoile tombe, aucun mal n'atteint le ciel. Il y a une noce, ne fermez pas la porte au nez de ces terres, chargée de gingembre et de prunes de la mariée qui mûrit maintenant. Elle pleure et rit comme l'eau, pas de blessure dans l'eau, pas de traces d'un sang répandu dans la nuit. L'on dit, l'amour est fort comme la mort. Je dis, mais notre appétit de vie est plus fort que l'amour et la mort, même si nous ne pouvons le prouver. Mettons un terme à nos rites funéraires pour nous associer au chant de nos voisins. La vie est évidente et réelle comme la poussière. Voilà que les mots volettent dans ma tête. Je me souviens d'une terre au nom céleste porté par les mots. Les morts ne rêvent pas souvent et s'ils rêvent, personne ne croit leurs rêves. Voilà que les mots volettent dans mon corps, abeille après abeille. Si j'écrivais du bleu sur le bleu, les chansons verdiraient et la vie me reviendrait. Par les mots, j'ai trouvé plus court le chemin jusqu'au nom. Les poètes ne sont pas souvent joyeux et quand ils le sont, personne ne les croit. J'ai dit, je suis toujours vivant parce que je vois les mots voleter dans ma tête. J'ai en tête une chanson qui va et vient entre la présence et l'absence. Elle n'ouvre la porte que pour la refermer. Une chanson sur la vie de la brume, mais elle n'obéit qu'aux mots que j'ai oubliés.